niu zosia tawh, ni vâk hoi le khawvel pâkte hi kei ding lungngai kâna mun leh gam ahi. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate um ta pua'n a, kâna leh hai ta'n a, zia khawvel lungngaina le mitthi tui nei chuam hi, gamthip gam ka vâkvaina gam hi, tela hepite tawh len ka nuam ta e. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate um ta pua'n a, kâna leh hai ta'n a, i lim lai niteu a tui, khawvel pâk hoi zosia tawh, lei limna puan bang a tui ngen se, pâk bang lûtna kumtuang gam ka ngaina e. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate um ta pua'n a, kâna leh hai ta'n a, ei nêm inla aw Lalpa, thafâm lusûn genthei cha, ei tun inla la lenna gam a, lungzin gam khawvel hi ka ngailona ding. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate um ta pua'n a, kâna leh hai ta'n a, zia khawvel lungngaina le mitthi tui nei chuam hi, gamthip gam ka vâkvaina gam hi, tela hepite tawh len ka nuam ta e. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate um ta pua'n a, kâna leh hai ta'n a, i lim lai niteu a tui, khawvel pâk hoi zosia tawh, lei limna puan bang a tui ngen se, pâk bang lûtna kumtuang gam ka ngaina e. Aw i kumtuang khawpi gâlmuanna mun, tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate Um ta pua'n a, ka na le hai ta'n a. Um ta pua'n a, ka na le hai ta'n a. Ei nêm inla aw Lalpa. Ei nêm inla aw Lalpa. Thafam lusûn genthei cha. Lusûn genthei cha. Ei tun inla la lenna gam a. Lungzin gam khawvel hi ka ngailona ding. Aw kumtuang khawpi gâlmuanna maw. Tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate. Um ta pua'n a, ka na le hai ta'n a. Zia khawvel lungngaina le mitthi tui nei chu hi. Gamthip gam ka vâkvaina gam hi. Bêl a hepite tawh len ka nuam ta e. Aw kumtuang khawpi gâlmuanna maw. Tatsate lenna gam chu ka ngaina e. Lungngaina le thavainate. Um ta pua'n a, ka na le hai ta'n a. Lam tung to ding kisa ta, hun khâk la lam nei ding kisa i tin. Zia ma chun, hun khâk ngai ni sak ding hi, hun awng in a um a, zia hi, Upa Thangchai in le kisaksak hen la. Zing nitâk hun a program ding lawipate bang khat, engthak pa ziang sim thak nau nei ka. Zing nitâk tarik 30, tha 10 leh tha 1, kum 2025. Vet Nêkpinlun sunna zan lengkhawm program, conductor Pa P Nelson. Opening prayer hi a hun hun a guat ding hintin, kuangpu dingte Pa K Hena, nungak Chongremi, nungak Zire. Short message hi Pastor Henpi hintin, zawpha hun khâkna hile a mun a guat kawm ding hintin, tu'hin hun khâkna i neisak ding tu Upa Thangcha hun va pe leng kipâk mun e. Aw Lalpa ka Pathian, bangkim hi thei, zia khawvel ka chênna mun Lalpa, ka kumtuang gam ding hilo dante nangma lei gen a, tun tak hun chan phan zia Pu Nêktinlun in khawvel chênna hun hungte nusia in Lalpa, kumtuang gam mun ding a san ta. Hotute, uaivite makaina in Lalpa, dingvaite hepi ding leh panpitu ding nangma la siam a, amahaw thunetna in Lalpa, tun tak hun chan pha hin lusûn gentheite thamuan ding leh Lalpa, nangma pâkna la khawm a, thu la teng a khawm thei ding nangma'n ka mate la pui a, ka hun a bul a pat a tawp chan a lei umpi ziakin la kiang kipâk thu ka hung tun kit uhi. Ka program laite zia hungte nangma'n ei pui a, ei umpi ding le la panpina ka ngen kit uhi. Lalpa, tu'hin hung khen ding ka hi ta ziak un ka chian ding leh ka mun ka zot lampi chiat ah nangma'n khutsuih kensuihte tuak lo a dam tak mai pui tung a, thagau a ei pawl a umpi chiat a lusûnte ngaikhawk thei chiat dingin la panpina ngaina ma ma in ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung ngen uhi.